الفلانيه والفلانيه، القانون يسمح لي باش نعرفوا بلي الاموال اللي راح تمدها الوزاره الى هذه الجمعيات ولا هذا الكلام لازم نعطيو رؤيه، اسكو دايرهم في البادمنتون ولا قسموهم دايرهم في الفوتبول. هذه المسؤوليه تاع الفيدرالية ماشي تاع الوزاره، حنا اللي ندافعوا على البادمنتون. Eh bien, le mot que je céderai à cette confiance qui m'a été donnée par la totalité, la majorité de l'Assemblée générale, c'est que je leur dois de travailler très dur, de donner tout ce que j'ai professionnellement et de les féliciter aussi dans le prochain bureau fédéral pour leur élection. Mais tout ce que j'ai à faire maintenant, c'est de travailler dur, de réorganiser ce qui n'a été pas organisé, de maintenir ce qui était positif et de ramener de l'innovation à la fédération. C'est-à-dire qu'on aimerait bien mettre une énergie nouvelle, une nouvelle vision, une nouvelle innovation. On ne va pas rester les bras croisés. Maintenant, l'autre priorité que je dirais, parce qu'il y a le Covid, donc on ne peut pas s'étaler sur les clubs et les ligues, on va attendre que l'institution et l'État algérien nous le permet. Mais l'autre priorité qui est très importante et pas la moindre, c'est je vais commencer d'abord à arranger chez soi, à la fédération, pas mal de facteurs négatifs dans la gestion, dans la gouvernance, dans la formation, c'est-à-dire quand je dis corriger, c'est pas moi, mais on va les aider pour les gens qui n'arrivent pas à la bonne gestion, on va les aider à se former, on va les former. Et j'ai dit la formation, ce sera administrative, gestionnelle, on aura une formation aussi de langue anglaise, parce que j'ai toujours dit que quand on va dans une fédération de badminton ou d'un sport qui est équivalent ou autre, la langue anglaise est maintenant primordiale pour les athlètes, parce qu'ils s'entraînent en anglais avec des étrangers. Pour l'arbitrage, c'est en anglais. Et maintenant, pour le corps de l'administration et de la fédération, je vais les encourager à faire des formations à notre niveau, bien sûr, à la fédération, parce qu'on n'a pas les moyens. Même s'il faut que je prenne de mon temps et faire moi-même des formations en anglais, je le ferai avec plaisir. C'est pour le bien de la fédération. رئيس تاع البي سي ار في الفريق البادمنتون يعني اتصل بي عنده شهر وقال لي نتمنى تكون تصبح يعني عضو لان نحتاجوك ونحتاج الخبره تاعك في التسيير والخبره تاعك في الرياضه. وانا يعني الجواب تاعي قلت له مرحبا مرحبا، لان شيء مهم اللي لابد ناخذوه في الاعتبار. الفيدرالية يعني وصلت الى النتائج فيما يخص الرياضه، بطولة أفريقيا مرتين وكذلك بطولة عربية، وصلت نتائج أخرى يعني في التطوير البادمنتون، ولكن ما لازمش نساو النتائج اللي حققتها الفيدرالية في ما يخص تعيين زبيري كنائب رئيس الكونفدرالية الأفريقية البادمنتون. هذا يعني فخر للجزائر وتعييني أنا في كل الكونفدرالية البحر الأبيض المتوسط واخرى، يعني هذا فخر للجزائر ولازم نشجع يعني ان شاء الله نشجع. هذا ما تكلمش اليوم عليه في البرنامج تاعي، ولكن عندما نبداو نطوروا المستوى تاع المسيرين تاع البادمنتون في الفيدراليه ولا في العائله كامل، لابد يعني ندخلهم انا في دي كوميسيون لجنات في الخارج في التطوير في الفورماسيون في هذيك، لابد الجزائريين يدخلوا ويخرجوا. الشيء الايجابي عندكم سيد سموشي انكم على علم فيما اصاب وفيما اخطا المكتب السابق، ابرز النقاط التي ستعملون على تصحيحها وابرز النقاط التي ستعملون على تحسينها اكثر؟ السؤال تاعك والله مهم جدا، لان الوجود تاعي في المكتب الفيدرالي كل السنوات هذو يسمح لي اليوم بسهوله، لان سنوات وانا في المكتب الفيدرالي بسهوله باش نقدر نقرر الاشياء الايجابيه والاشياء السلبيه. ولكن كاين نقطه ما تكلمتيش عليها، لازم نديروا الانوفاسيون، يعني التجديد ثاني، افكار جدد للفيدرالي، هذا مهم جدا. يعني ما نبقاش نصحوا واش ما مشاش، لا هذاك لابد نسمعه ناخذ واش تحسين هذا. ولكن انا من نحب الناس اللي يبدعوا في الفيدراليه، وراك نتكلم على المكتب الفيدرالي وكل اللي وكل واحد في الفيدرالي لازم يبدع.